Są spekulacje o odbudowie Nord Stream 2 wobec sporu Polski i Niemiec. Hiszpanie apelują o stabilizację po blackoutie iberyjskim. Chiny dominują w sektorze OZE w Afryce. Jest 16 października 2025 roku. Nazywam się Wojciech Jakubik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Gra o rezurekcję Nord Stream 2 ukryta za starciem Polski i Niemiec o sabotaż. Niemiecka prokuratura ściga Ukraińców podejrzanych o sabotaż Nord Stream 2. Polska kwestionuje ustalenia Niemców, a do głosu dochodzą ekstremiści. W tle może toczyć się gra o odratowanie rury Władimira Putina. Według niemieckiego Der Tagesspiegel władze niemieckie nie wykluczają odbudowy gazociągu Nord Stream 2 z Rosji. Gazeta podaje, że Ministerstwo Gospodarki uznaje za dopuszczalną prawnie możliwość wznowienia procedury certyfikacji potrzebnej do uruchomienia gazociągu Nord Stream 2. To odpowiedź resortu pod wodzą Katerinę Reiche na pytanie aktywistów Deutsche Umwelthilfe. Co do zasady, z perspektywy resortu, wznowienie zawieszonej procedury nie może być wykluczone w średnim terminie, czytamy w odpowiedzi cytowanej przez Der Tagesspiegel. Warunkiem jest jednak, cytuję, rozwiązanie problemów, przez które procedura została zawieszona. Wiadomo, że certyfikacja została zatrzymana w odpowiedzi na inwazję Rosji na Ukrainie. Certyfikacja jest niezbędna do dopuszczenia gazociągu do pracy. Nord Stream 2 to gazociąg z Rosji do Niemiec uszkodzony w sabotażu z 2022 roku. Prokuratura niemiecka podejrzewa o sprawstwo obywateli Ukrainy, wśród których jeden przebywa w polskim areszcie. Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Sławomir Cęckiewicz przypomniał w Financial Times, że wysadzenie Nord Stream 2 pozbawiło części środków, cytuję, rosyjską machinę wojenną. Przedstawiciel ekstremistycznej alternatywy dla Niemiec Tino Chrupalla wezwał do postępowania w sprawie sabotażu Nord Stream 2 przed niemieckim Trybunałem Sprawiedliwości i skrytykował Polskę za, jego zdaniem, ingerencję w niemieckie sprawy. Zastanawiam się, czy Polska mogła być zamieszana w atak terrorystyczny. Nasza frakcja domaga się wyjaśnień w Bundestagu, w Europie i przed ONZ, ocenił Chrupalla. Jego partia AfD zanotowała we wrześniu rekordowe poparcie 27% ankietowanych YouGov wobec 51% wyrażających niezadowolenie z pracy rządu Friedricha Merza. Warto przyznać, że chociaż Friedrich Merz z CDU-CSU i Lars Klingbeil z SPD stojący obecnie na czele swych partii są przeciwko Nord Stream 2, to w tych stronnictwach nie brakuje zwolenników, jak premier Saksonii Michael Kretschmer czy Nina Scher, rzeczniczka SPD do spraw energetyki. Władze polskie przekonują, że nie jest w ich interesie przekazanie podejrzanego Wołodymyra Rzet. Władze polskie mówią, z naszego punktu widzenia jedynymi osobami, które powinny wstydzić się i powinny milczeć w kwestii Nord Stream 2, to są te osoby, które zdecydowały o budowie Nord Stream 2, mówił premier RP Donald Tusk. Minister koordynator do spraw służb specjalnych Tomasz Siemoniak uznał według Deutsche Welle, że, cytuję, jest wątpliwe, czy lub nie dowody łączące wybuch gazociągu z określoną osobą są przekonujące. Polska wskazywała w przyszłości, że śledztwo niemieckie może mieć luki. W śledztwie w sprawie wysadzenia Nord Stream 1 i 2 prokuratura polska nie znalazła dowodów wskazujących na udział w dokonaniu uszkodzenia osób znajdujących się na jachcie Andromeda. Pisał jeszcze w 2023 roku ówczesny zastępca ministra koordynatora do spraw służb specjalnych Stanisław Żaryn. Warto przypomnieć, że sąd we Włoszech odmówił ekstradycji podejrzanego Serhijaka w odpowiedzi na jego apelację, w której wskazywał, że jego prawa zostały naruszone przez Niemców. Sprawa zostanie ponownie rozpatrzona. Sam kanclerz Niemiec Friedrich Merz przyznał w czerwcu, że budowa gazociągu Nord Stream 2, pomimo nielegalnej aneksji Krymu i działań zbrojnych Rosji na wschodzie Ukrainy, była błędem. To był błąd, przyznał Merz podczas wizyty u prezydenta USA Donalda Trumpa w Białym Domu z 5 czerwca 2025 roku. Jednakże nawet zmiana podejścia Berlina nie oznacza, że gazociąg będzie mógł szybko rozpocząć pracę. Po pierwsze, jedna z dwóch jego nitek została uszkodzona w wyniku sabotażu, a nie ma chętnych do sfinansowania naprawy. Po drugie, gazociąg musiałby otrzymać certyfikację regulatora Bundesnetzagentur, która została cofnięta w odpowiedzi na inwazję Rosji na Ukrainie, a Berlin sygnalizuje, że ten argument pozostaje w mocy. Po trzecie, Niemcy poparły sankcje Unii Europejskiej na spółkę Nord Stream 2 AG zarządzającą tym gazociągiem i nadal obowiązują takie restrykcje amerykańskie. Oznacza to, że gazociąg musiałby zmienić właściciela. Po czwarte, Niemcy są zobowiązane unijnym programem REPowerEU
do rozstania z surowcami rosyjskimi do 2027 roku, a propozycja legislacyjna Komisji Europejskiej w tej sprawie wyklucza nowe kontrakty potrzebne do zapełnienia Nord Stream 2. Po piąte, nie potwierdziły się dotąd spekulacje mediów o możliwym zaangażowaniu amerykańskiego inwestora Stevena Lyncha, a współpraca energetyczna USA-Rosja stoi pod znakiem zapytania po porażce szczytu pokojowego Trump-Putin na Alasce. Polski minister sprawiedliwości będzie miał ostatnie słowo w sprawie ewentualnej ekstradycji Ukraińca podejrzanego o sabotaż Nord Stream 2. Nie jest jasne, dlaczego przebywał w Polsce, skoro ścigali go Niemcy. Niezależnie od tego nie ma obecnie warunków do doprowadzenia spornego gazociągu z Rosji do Niemiec do pracy. Warto jednak obserwować działania ekstremistów niemieckich, którzy najgłośniej domagają się powrotu Nord Stream 2, a mogą znaleźć sojuszników w głównych partiach niemieckich. Czas na pozostałe informacje, na początek z Polski. Bełchatów górą. Jeśli zapadnie decyzja o lokalizacji drugiej polskiej elektrowni atomowej, to Bełchatów jest na pierwszym miejscu listy, zapewnił premier Donald Tusk na spotkaniu w Piotrkowie Trybunalskim. Druga lokalizacja preferowana z programu polskiej energetyki jądrowej to Konin. Koniec mrożenia. Jestem przekonany, tutaj biorę was na świadków, że mrozić cen energii więcej nie będzie trzeba. Mówię o przyszłym roku, bo te ceny w sposób naturalny staną na tym poziomie jak dzisiaj ceny mrożone, zapewnił premier Tusk w Piotrkowie Trybunalskim. Mrożenie cen energii obowiązuje do końca 2025 roku, ale ceny na giełdzie już teraz bywają niższe. Oferta na poliolefiny. Orlen poinformował w raporcie bieżącym, że 15 października złożył ofertę zakupu wszystkich akcji grupy Azoty Polyolefins, w tym majątku wchodzącego w skład GAP, wolnych od wszystkich obciążeń na zasadzie cash free, debt free. Oferta opiewa na łączną kwotę 1 220 milionów złotych. Obowiązuje do 31 grudnia 2025 roku. Pożyczka atomowa dla firm. Premier Tusk odwiedził lokalizację planowanej budowy elektrowni jądrowej Lubiatowo-Kopalino. Mówił o maksymalizacji udziału polskich firm w tym przedsięwzięciu. Trzeba mieć certyfikaty, przypomniał. Zapewnił, że w projekcie wezmą, cytuję, setki małych firm. Kilka dni wcześniej minister aktywów państwowych Wojciech Balczun zapowiadał wsparcie certyfikacji polskich przedsiębiorstw. Podcast Energy Drink jako pierwszy informował, o jaką inicjatywę chodzi. Agencja Rozwoju Przemysłu przygotowuje pożyczkę dofinansowującą certyfikację firm polskich w projekcie jądrowym. OZE zamiast węgla? Przewidujemy, że w ciągu zaledwie 3 lat konsumpcja węgla radykalnie spadnie. Odpowiedzią na to musi być natychmiastowa, intensywna inwestycja w OZE, powiedział wczoraj Grzegorz Lot, prezes Taurona, podczas Energy Day 2025 zorganizowanego przez Polski Komitet Energii Elektrycznej w Brukseli. Trwają zaś rozmowy o wsparciu rezerwy węglowej mającej działać do czasu budowy bloków gazowych. Teraz wieści z Europy. Apel o stabilizację. Operator sieci elektroenergetycznej w Hiszpanii, Red Electrica, wezwał regulatora do wprowadzenia standardów technicznych zmniejszających wahanie napięcia. Szybkie zmiany napięcia notowane w ostatnich 2 tygodniach mogą potencjalnie powodować odłączenia, które doprowadzą do destabilizacji systemu, ostrzega. To kolejne wnioski po blackoucie iberyjskim, który zaczął się od nagłej zmiany napięcia w instalacjach OZE. Europejska stal ma drożej. Ceny energii dla odbiorców przemysłowych w Europie są o około 50% wyższe niż w Chinach. Zmuszają producentów stali do ograniczenia produkcji. Według GMK Center ceny energii odpowiadają za 7 do 12% kosztów produkcji stali. Związki zawodowe w Polsce domagają się stałej taryfy na energię dla przemysłu energochłonnego w wysokości 60 euro za megawattogodzinę. Węgrzy w Rosji. Minister spraw zagranicznych Węgier Peter Sijarto odwiedził Moskwę na Russian Energy Week. Uznał plany Europy rozstania z surowcami rosyjskimi za, cytuję, szalone. Propozycja legislacyjna Komisji rozstania z gazem rosyjskim do 2027 roku może zostać przyjęta z pominięciem Budapesztu. Jeszcze wieści ze świata. Dronopad trwa. Są doniesienia, jakoby drony Ukrainy dosięgnęły rafinerii Ufa Ork Syntes w Ufie w Rosji. Znajduje się tam kompleks 3 rafinerii około 1400 km od granicy ukraińskiej. Byłby to 4. atak na te obiekty od września. Spotkanie prezydentów USA i Ukrainy w Białym Domu ma się odbyć 17 października. Ataki ukraińskie mogą zostać wzmocnione, jeśli USA przekażą rakiety Tomahawk.
Trump przekonał Indię. Według Donalda Trumpa Indie porzucą zakupy ropy w Rosji. To proces, ale zakończy się szybko, zapewnił po rozmowie z premierem Narendrą Modim. Indie to oprócz Chin główni klienci na ropę rosyjską po wprowadzeniu sankcji zachodnich za inwazję na Ukrainie. Zdaniem Trumpa decyzja Indii ułatwi przekonanie Rosji do zatrzymania agresji. Chiny dominują w Afryce. Ośrodek Ember ocenia, że rozwój produkcji paneli słonecznych z Chin na tym kontynencie może zalać świat tanimi urządzeniami. Powstają kolejne huby produkcyjne. Konkurencja z USA i Europy będzie musiała się zmierzyć z tym wyzwaniem. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następne oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.